זאגט די הייליגע משנה, שור של פיקח שנגח שור של חרש שוטה וקטן, חייב. אויב א נארמאלע מענטש, א געזונטע נארמאלע מענטש'ס שור האט געשטויסן א שור של חרש שוטה וקטן איז ער חייב, אבער של חרש שוטה וקטן שנגח שור של פיקח שנגח שור של פיקח איז פטור. יא ווייל א חרש שוטה וקטן זענען נישט ריספאנסיבל פאר גארנישט און ממילא זייער שור איז פטור, עס האט געשטויסן עס קען מען גארנישט טון. שור של חרש שוטה וקטן שנגח, דער שור של חרש שוטה וקטן וואס מען האט א מינוט צוריק גערעדט וואס האט געשטויסן, וואס טוט מען וועגן דעם? איז בית דין מעמידין להם אפוטרופוס, בית דין שטעלט א אפוטרופוס זאל דאגה'ן און זאל היטן דער שור, ומעידין להם בפני אפוטרופוס און מען זאגט עדות אין פראנט פון דעם אפוטרופוס, לכאורה דאס מיינט מען באקומט געלט דא. און פיין. יעצט, וואס איז די הלכה אויב נתפכח החרש נשתפה השוטה והגדיל הקטן, און מיינינג די אלע חברה זענען ארויסגעגאנגען פון זייער סיטועשן, ער האט אנגעהויבן קענען הערן, ער האט אנגעהויבן קענען, ער איז געווארן נארמאל צוריק, און און ער האט, און ער איז געווארן א גדול, איז דעמאלטס אפילו מען האט אים געמאכט א מועד מיט די אפוטרופוס, חוזר לתמותו ווערט ער צוריק א מועד, א תם, דברי ר' מאיר, באקומט א נייע סעט פון פון דאונס בעיסיקלי ווען ער ווערט א ווען ווען ס'גייט צוריק אריין אין זיין רשות ווען ער ווערט נאכאמאל ריספאנסיבל ווייל ער איז יעצט א גדול און ער איז יעצט נארמאל. רבי יוסי אומר הרי בחזקתו. מ'ענדיגט די משנה נאך וועל זיך אפשטעלן פאר א סעקונד שור האצטדיון א שור פון די סטעדיום וואס דאס איז א פייטינג שור איז דעמאלטס ער ווערט נישט קיין מועד לכאורה רעדט מען אין די קאנטעקסט פון די פייטינג, יא די בול פייטינג אין ספעין איז א ריזיגע ספארט, עד היום הזה מיין איך נאך. יא, איז דא די די איז איז אויב דעמאלטס אין די סטעדיום האט ער געשטויסן, איז דעמאלטס פארשטייט זיך דאס רעכנט מען נישט ווי א מועד ווייל מען האט אים אויסגעלערנט, ער איז אין די די ער שפילט א געים דא, ער איז נישט ער איז נישט געגאנגען שטויסן פאר זיין אייגענע רצון, מען האט אים געטרעינט פאר דעם. אינו חייב מיתה שנאמר אויב ער הרג'ט, אפילו אויב ער הרג'ט איז אינו חייב מיתה, שנאמר כי יגח ולא שיגיחוהו, און נישט אויב מען רייצט אים אונטער ער זאל שטויסן. יעצט לאמיר פשוט צוזאמנעמען די הלכות פון די משנה און קלאר זיין קלאר על כל פנים אין די סטעפ. די ערשטע הלכה איז אזוי, א שור א שור של פיקח פשוט חייב, נישט קיין חילוק צו ס'שטויסט א שור של פיקח אדער שטויסט א שור של שוטה. יעצט א שור של שוטה חרש שוטה וקטן איז א פראבלעם, ווייל די בעלים זענען פטור אויף אלעס, דו קענסט נישט דא מיט וועם צו רעדן, סאו נישט דא פון וועם צו נעמען געלט, קיינער נישט ריספאנסיבל, סאיז א גרויסע אישו, סאו זיי זענען פטור, אבער וואס בית דין גייט טון איז בית דין גייט אריינסטעפן, אריינשיקן אפוטרופוס, די אפוטרופוס זאל איבערנעמען די ריספאנסיביליטי, יעצט יעצט דער אפוטרופוס צאלט חצי נזק ביי תם, צאלט נזק שלם ביי מועד, וואס איז די אויפטו פון די אפוטרופוס דאס גייט מען זען באריכות אין די גמרא, אבער די אפוטרופוס'ס פאזישן דא איז אז ער זאל איבערנעמען רעספאנסיביליטי און ער און יעצט גייט מען שוין קענען דיעלן מיט די בהמה. דאס איז דאס איז די הלכה וואס איז געשטאנען אין די משנה. יעצט איז געווען נאך א א הלכה אין די משנה, וואס געשעהט ווען די די אפוטרופוס סטעפט אוט ווייל מען דארף אים שוין נישט, ווייל ער איז געווארן א גדול, ער איז געווארן נארמאל צוריק, די פילן האבן אנגעהויבן ארבעטן, וואטעווער איט איז, איז איז וואס געשעהט דעמאלטס? איז א מחלוקת צו צו ער ווערט צוריק א תם אדער נישט. זאגט די הייליגע גמרא, הא גופא קשיא, אמרת שור של חרש שוטה וקטן שנגח שור של פיקח איז פטור. אלמא, אין מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. בית דין שטעלט נישט אוועק א אפוטרופוס זאל גובה זיין מגופו של תם. פארוואס? יעצט דאס גייט זיין א גרויסע סוגיא אויף עמוד ב', עס איז דא מחלוקת אויב בית דין איז מעמיד אפוטרופוס, אפילו אויב בית דין איז מעמיד אפוטרופוס פאר געוויסע סיבות, אבער אבער פאר תם איז דא א פראבלעם, ווייל די הלכה איז אז בית דין איז נישט גובה מנכסים פון יתומים, און דאס מיינט די אלע קטנים, בית דין איז נישט גובה פון זיי נאר פון קרקעות, בית דין איז נישט גובה קיין מטלטלין פון זיי, און היות א תם איז נאר גובה חצי נזק, איז מגופו איז דא דא א אישו פון גובה זיין תם חצי נזק. איז וועגן דעם איז אזוי, זאגט די משנה פון די רישא וואלט איך געזאגט אז ס'איז גארנישט דא צו טון, א שור תם שטויסט שור של פיקח פטור, פארוואס? ווייל בית דין קען נישט, בית דין קען נישט ארויסנעמען תם מגופו ווייל ס'איז מטלטלין. אקעי, אימא סיפא שור של חרש שוטה וקטן שנגח בית דין מעמידין להם אפוטרופוס ומעידין להם בפני אפוטרופוס, אלמא, יא מעמידין להם אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. איז לכאורה משמע ווען מ'שטעלט אפוטרופוס, וואס איז די אויפטו פון די אפוטרופוס? די אויפטו פון די אפוטרופוס איז אז פון יעצט איז שוין דא א רעספאנסיבל עדאלט מיט וועם מ'קען רעדן, זעסט אז אז מ'איז גובה פון קטנים מגופו אפילו מ'איז גובה ביי א תם. איז פון די רישא זאגט עס פטור פוינט איז בלענק פטור נאו סטרינגס אטעטשד כאילו אינגאנצן פטור יא. אן קיין שום תנאים. ס'איז פטור מיינט אז ס'נישטא קיין וועג ווי ער קען זיין חייב, ווייל א תם, טעקניקלי קענסטו נישט מחייב זיין ווייל מ'רעדט דא פון קטנים. מה שאין כן אויב מ'שטעלט אים אוועק אפוטרופוס מסתם ווייל מ'וויל יא נעמען געלט. איז אויב אזוי איז דאך א סתירה רישא און סיפא אמר רבא ניין. הכי קתני. אם החזיק כנגד גחלים מעמידין להם אפוטרופוס ומעידין להם בפני אפוטרופוס ומשוינין ליה מועד. דכי הדר ונגח לשלם עליה. זאגט רבא ניין, אין הכי נמי, א תם צאלט נישט מגופו. און וועגן דעם די אפוטרופוס גייט נישט אויפטון פאר דעם. וואס טוט יא אויף די אפוטרופוס? די אפוטרופוס טוט אויף, ס'איז דא א הלכה והועד בבעליו. אז מען דארף, וואס מיינט א מועד? א מועד מיינט אז מען האט געזאגט פאר די בעלים דריי מאל היט דיין אקס, און ער האט עס נישט געהיטן. אדער וואטעווער איז געשען נאכדעם. איז די אויפטו פון אוועקשטעלן אפוטרופוס איז אז איך ס'זאל זיין אין פראנט וועם מעיד צו זיין אז היט די אקס. איז אין הכי נמי די דריי מאל וואס ער שטויסט אין מה לעשות. ווייל מען קען נישט גובה זיין מגופו פון א תם. סאו וואס מען גייט טון דא איז אז מען גייט אים אוועק שטעלן, דו ביסט די אפוטרופוס, דו ביסט ריספאנסיבל, און יעצט שטויסט ער איינמאל מען מעיד, שטויסט נאכאמאל נאכאמאל, יעצט די פערדע מאל, דעמאלטס קען מען שוין גובה זיין מועד, ווייל א מועד איז מען נישט נאר גובה פון מגופו, יעצט קען מען נעמען געלט אויכעט. ווער דארף צאלן? איז און ממילא די רישא רעדט פון די זמן וואס ער איז א תם, און ווען ער איז א תם קען מען טאקע גארנישט נעמען איז ער פטור, אבער די חלק פון אפוטרופוס רעדט פון די פראסעס פון אים מאכן א מועד און נאכדעם. יא אמר רבא הכי קתני ואם החזיק כנגד גחלים מעמידין להם אפוטרופוס ומעידין להם בפני אפוטרופוס און מ'איז מעיד אין פראנט פון די אפוטרופוס ומשוינין ליה מועד און מ'מאכט אים א מועד, וואס איז די אויפטו דכי הדר ונגח נאכדעם גייט ער שטויסן א פערדע מאל לשלם עליה צאלט מען מיר עליה, גוט מארגן הערשי. פרעגט די גמרא מעליית מאן, וועמענס עליה? ווער גייט דא צאלן? צאלט מען פון די יתומים'ס געלט אדער צאלט מען פון די אפוטרופוס'ס געלט? איז רבי יוחנן אמר מעליית יתומים, פון די יתומים'ס געלט. רבי יוסי בר חנינא אמר מעליית אפוטרופוס, פון די אפוטרופוס'ס געלט. פרעגט די גמרא מי אמר רבי יוחנן הכי, רבי יוחנן קען זאגן אזא זאך אז מען צאלט געלט פון די יתומים, והאמר רב יהודה אמר רב אסי, אינו זקוקין לנכסי יתומים, מען גייט נישט אריין, יתומים איז נאך א ווארט פאר קטנים וואס האבן נישט קיין מענטשן וואס זאל זיך צו לוק עפטער דעם, איז אינו זקוקין אפילו ווען בית דין שטעלט אפוטרופוס זאל דיעלן מיט די קטנים'ס געלט, זיי גייען זיך נישט אריינמישן, יעדע דין תורה וואס גייט זיין גייט מען זיי אפשטופן ביז זיי ווערן גדולים. די איינציגסטע זאכן וואס בית דין גייט יעצט טוהן דורך די אפוטרופוס איז, אלא אם כן ריבית אוכלת בהן. ס'איז דא דא א חוב וואס ריבית עסט, איז למעשה איז מען טשארדזשט א גרויסע אינטערעסט, דארף מען יעצט סעטלען דער חוב, און ווייל יעדן טאג וואס גייט דורך און מ'סעטלט נישט דער חוב, ווערן די יתומים מער טיפער טיפער אריין אין די אין די אין די אין די אין די חוב, איז וועגן דעם אזא זאך מישט זיך בית דין אריין. איז אינו זקוקין לנכסי יתומים אלא אם כן ריבית אוכלת בהן, רבי יוחנן אמר או לשטר שיש בו ריבית, או לכתובת אשה, אדער א שטר שיש בו ריבית, אדער פאר כתובת אשה משום מזוני. פאר די מאמע דארט. אז אז וואס געשעט די הלכה איז אז ווי לאנג מען געבט נישט די אלמנה די כתובה עסט זי פון די די תפיסת הבית פון פון די נישט נאר פון תפיסת הבית אפילו נאך מצד ירושה בעיסיקלי די קינדער די יתומים זענען מחיוב אויסצוהאלטן זייער טאטע'ס ווייב אדער זייער מאמע ווי לאנג זי נעמט ווי לאנג ביז זי נעמט כתובה ווען זי נעמט כתובה איז זי אף דער העד און דעמאלטס זי נעמט אירע כתובה און זיי זיי לעבן זיך לחיים טובים בשלום. יעצט למעשה יעדע חודש נעמט זי געלט פון זייער קאסע, איז ס'איז א לאס, וועגן דעם בית דין סטעפס אין און מ'צאלט איר די כתובה און פינישט. סאו דאס זענען די צוויי קעיסעס ווי בית דין גייט זיך אריינמישן, ווייל דאס איז ביידע זאכן וואס קענען נישט ווארטן, ווייל יעדן טאג וואס מ'ווארט גייט עס גייט עס גורם זיין א לאס פאר די יתומים. זאגט די גמרא למעשה רבי יוחנן איז ווי איז ווי קענסטו זאגן רבי יוחנן זאגט דא אז מען שטעלט א א אפוטרופוס זאל צאלן פאר א מועד זאל צאלן מן העליה פון די יתומים'ס נכסים, לכאורה רבי יוחנן האלט דאך נישט אזוי, רבי יוחנן האלט אז נאר ווען ס'איז דא א א לאס היינט, גמרא איפוך, פיין, ביסט גערעכט, יעצט לאמיר אריבערדרייען די שיטות, רבי יוחנן זאגט טאקע מעליית אפוטרופוס, רבי יוסי בר חנינא מעליית יתומים, אמר רבא וועיט א מינוט. משום דקשיא רבי יוחנן אדרבי יוחנן, ווען דו האסט דא א קשיא סתירה רבי יוחנן משווית ליה לרבי יוסי בר חנינא טועה, מאך זאגסטו רבי יוסי בר חנינא זאגט אזא מיסטעיק וואס מען קען ניטאמאל זאגן, והא רבי יוסי בר חנינא דיינא הוא, רבי יוסי בר חנינא איז א דיין, ונחית לעומקא דדינא, און ער איז ער קען גוט די די ער קען גוט חושן משפט, ממילא ער איז נחית לעומקא דדינא, אין סברה איז ער יורד לעומק הדין, און צו זאגן אזא זאך אז מען קען נעמען געלט פון יתומים פון קטנים. איז א אפגעפרעגטע זאך. און ממילא איז נישט מסתבר מייחס זיין אזא זאך צו רבי יוסי ברבי חנינא, ספעשעלי אז ער האט עס נישט געזאגט. דו האסט עס נאר געטוישט די נעמען דא ווייל דו האסט א סתירה רבי יוחנן און רבי יוחנן. אלא לעולם לא תיפוך. ומזיק שאני. פיין. ער זאגט מזיק שאני. ווייל מזיק, ווען קען, ווען ווען נעמט נישט בית דין פון יתומים קיין געלט? דאס איז ווען ס'איז דא א דין תורה. דו האסט געבארגט פון מיך, דו האסט נישט געבארגט, דו האסט דיין געיט, דארפסט מאכן די פענסטערס, וואטעווער, נזקי שכנים, זאל זיין וואס זאל זיין. א מזיק איז א אנדערע איז א אנדערע באל געים. א מזיק דארט ווי די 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 קטן איז געגאנגען און ער האט מזיק געווען יענעם, דאס איז שוין דאס נישט פון דעם רעדט מען אז מען קען נישט גובה זיין פון די נכסים פון די יתומים. און רבי יוחנן זאגט אזוי, רבי יוחנן אומר מעליית יתומים דאי אמרת מעליית אפוטרופוס, ער זאגט technically דו קענסט נישט דא זאגן אז מען זאל נעמען פון די אפוטרופוס, ווייל דו וועסט נעמען דא געלט פון די אפוטרופוס איז מימרא ולא עבדא, גיי good luck זוכן א אפוטרופוס יעצט, אויב די אפוטרופוס, קיינער וויל נישט זיין יענעמס יענעמס מצוה דא, און יעצט יעדע מאל די problem case האט געשטויסן דארף איך יעצט צאלן. איך בין no problem, איך בין גרייט צו וואטשן, איך בין גרייט צו נעמען responsibility, אבער ווילאנג ס'איז דא א backup plan וואס גייט געשען ווען די ווען די אקס גייט שטויסן, אבער סתם to step in צו צו פארלירן געלט דא, קיינער גייט נישט וועלן טון, רבי יוסי ברבי חנינא אומר מעליית אפוטרופוס, אז מ'קען יא נעמען פון די אפוטרופוס וחוזר ונפרעין מן היתומים לכי גדלי, און no problem, יעצט וועט ער נעמען די געלט, יעצט וועט טאקע מען נעמען געלט פון די אפוטרופוסן, ווייל נישטא קיין רעכט צו נעמען געלט פון יתומים קטנים, ווילאנג זיי זענען קטנים נאר אויב רבי זכילת בן אדער. אדער עקסעפסישען whatever איז, איי זאגסט קיינער וועט נישט וועלן, ס'נישט אמת, סוף כל סוף זיי פארלירן נישט די געלט, ס'איז ס'איז מ'וועט זיי צוריק זיי זאלן צוריק ווערן באצאלט ווען ווען די יתומים ווערן עלטער. פיין. יעצט למעשה אונז האמיר דערמאנט פריער אין short, יעצט גיימיר אריינגיין אין דעם אין great detail, וועגן די נושא אויב בית דין איז מעמיד אפוטרופוס פאר קטנים, חרש שוטה וקטן whoever it is, לגבות תם מגופו. אונז האבן מסביר געווען אז די פראבלעם פון גובה זיין תם מגופו איז אז ס'איז אז ס'איז מטלטלין, און ס'איז א קאמפליצירטע זאך גובה צו זיין מטלטלין פון קטנים. אפילו קרקעות איז א קאמפליצירטע זאך. די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט געהאט אויף עמוד א' רעדט וועגן קרקעות, ס'רעדט נישט וועגן מטלטלין. און אפילו קרקעות איז א גאנצע issue א מחלוקת רבי יוחנן און רבי יוסי בר חנינא. אבער יעצט רעדט מען פון תם. איז לאמיר זען. ומעמידין להם אפוטרופוס לתם לגבות מגופו תנאי. ס'איז א מחלוקת תנאים דתניא. שור שנתחרשו בעליו, א אקס וואס די בעלים זענען געווארן טויב, אדער נשתטו בעליו זענען געווארן א שוטה, אדער הלכו בעליו למדינת הים זענען אוועק געפארן, איז יהודה בן נקוסא אומר, סומכוס אומר לכאורה, ער זאגט בשם סומכוס, הרי הוא בתמותו עד שיעידו בו בפני הבעלים, די שור בלייבט א תם ווילאנג בית דין איז נישט מעיד, ווילאנג מען איז נישט מעיד אין בית דין פאר די בעלים. פיין. חכמים אומרים, דאס איז די הלכה פון אונזער משנה, אז עס דארף נישט זיין דווקא די בעלים, מעמידין להם אפוטרופין ומעמידין ומעידין בהם בפני אפוטרופין. בית דין שטעלט אוועק אפוטרופוס מען זאל קענען מעיד זיין בפני די אפוטרופוס. יעצט וואס איז אויב נתפקח החרש נשתפה השוטה והגדיל הקטן, ובאו בעליו ממדינת הים? וואס געשעהט אויב די חרש שוטה וקטן זענען ארויס פון זייער situation, זיי זענען נאכאמאל א בר דעת, זיי קענען שוין אליין דאגה'נען, so יעצט די אפוטרופוס step down, דאס איז די סיפא, דאס איז די אנדערע הלכה פון אונזער משנה, איז יהודה בן נקוסא אומר סומכוס אומר חוזר לתמותו עד שיעידו בו בפני בעליו, זיי ווערט צוריק א תם, רבי יוסי אומר הרי בחזקתו אז ער בלייבט א ער בלייבט בחזקתו. יעצט די פראבלעם דא איז אז ס'איז דא דא א סתירה, קוק אריין, איז דא א סתירה אין סומכוס מיניה וביה. וואס זאגט סומכוס אין די רישא? יהודה בן נקוסא זאגט צוויי הלכות בשם סומכוס. איין הלכה איז אז מען קען נאר מאכן א שור א מועד בפני בעליו. נישט אין front פון anyone else. יעצט וואס געשעהט ווען די בעלים קומען צוריק ממדינת הים? איז דעמאלט זאגט ער בשם סומכוס אז ער ווערט צוריק א תם. ער איז דאך קיינמאל נישט געווארן אויס תם. ווי איז ער געווארן א מועד? יא? אמרי, אמרי, נישט אמרי, אמרי, מיינט די גמרא פרעגט דיך, יא? מאי הרי בתמותו דקאמר סומכוס? וואס זאגט ער אין די רישא אז אז ער איז אז ער בלייבט א תם? אילימא דלא מייעד כלל, ער קען נישט ווערן קיין מועד ווייל די בעלים זענען נישט דא, הא מדקתני סיפא חוזר לתמותו, אז מ'זאגט אז ער ווערט צוריק א תם, מכלל דייעד. און פשט איז אז ער איז יא געווארן א מועד. אלא מאי הרי בתמותו? וואס מיינט דאס הרי הוא בתמותו וואס מ'זאגט אין די רישא אז ער איז א תם ווען די בעלים זענען נישט דא אדער ווען זיי זענען חרש שוטה וקטן, הרי הוא בתמימותו דלא מחסרינן ליה, אז ער בלייבט גאנץ, דאס מיינט איז אז ס'איז דא א מגופו דא, וואס דער שור איז הונדרעט פראצענט, יעצט ווען ער שטויסט אלס א תם, איז מגופו גייט מען גובה זיין, מ'גייט דא אריינברענגען א שיתוף פון די בהמה אוטומעטיקלי, יא, ווייל ער האט געשטויסן און מ'קען נאר גובה זיין מגופו, סאו וואס מיינט ווען מ'איז גובה מגופו? אז מ'גייט דא אריינברענגען א שותף, יעצט איז דא צוויי שותפים, דער ארידזשינעל באס, דער שוטה, אדער דער וואס איז אין מדינת הים, און דער ניזק. הרי הוא בתמותו מיינט הרי הוא בתמימותו, ער איז גאנץ, מ'קען נישט טאטשן, א תם קענסטו נישט אריינטרעטן. מועד איז א אנדערע שמועס. א תם קען מען איין איין ווי הייסט עס ווי איז די לשון דא? אין מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. יא אזוי האט ער האלט. אלמא אין מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. אז מען נישט אז אז מען בית דין שטעלט נישט אוועק אפוטרופוס פאר די פאר א תם. סיי צו מען קען נישט, סיי ווייל בית דין זוכט זיך נישט יעצט, זעט זיך אויס ס'איז נישט אזא גרויסע צורך, וואטעווער איט איז, בית דין דאזענט סטעפ אין ביי א תם גובה צו זיין מגופו. וואס יא, בית דין שטעלט אוועק א אפוטרופוס אז מען זאל קענען דיעלן מיט איינעם, מען זאל קענען מעיד זיין אין פראנט פון אים אויב ס'ווערט א מועד, און איינמאל ס'ווערט א מועד, עט די אפוטרופוס זיין רעספאנסיבל צו שאפן די געלט, אדער ער עט צאלן פון זיין אייגענע געלט, וואס דאס איז די הלכה למעשה, ער גייט דארפן צאלן פון די אייגענע געלט און מ'גייט אים צוריק צאלן ווען די קינדער ווערן עדאלטס. דאס איז די תכלית פון אפוטרופוס, נישט אז ביי א תם זאל מען גובה זיין מגופו, נישט דאס, אזוי האלט סומכוס, וועגן דעם ווען די סומכוס זאגט אין די רישא אז ער בלייבט א תם, מיינט נישט ער בלייבט א תם, ווייל סומכוס איז אויך מודה ער ווערט א מועד, ווייל זעסט דאך שפעטער ער זאגט חוזר לתמותו, נאר ס'מיינט אז חוזר לתמימותו אז ער בלייבט. ער בלייבט גאנץ, אז ווייל מ'איז נישט מעמיד אפוטרופוס לתם, וחכמים אומרים מעמידין להם אפוטרופוס מעמידין להם אפוטרופוס, אלמא יא מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. פיין, איז דא דא א מחלוקת סומכוס און די חכמים, אויב די אפוטרופוס וואס מ'שטעלט אוועק איז נאר פאר די סעיק אז מ'זאל קענען מעיד זיין אז זיי ווערן א מועד און מ'קען גובה זיין מן העליה, אדער אויכעט גובה צו זיין חצי נזק פון א תם. סיפא במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת אין די סיפא צו מען הייבט אן נאכאמאל אדער נישט, יעצט איז ער שוין א מועד, און ער גייט צוריק צו די בעלים, איז דא נאך א מחלוקת סיי אין די סיפא פון די משנה סיי אין די סיפא פון די ברייתא, דאס איז אויב רשות משנה איכא בינייהו, אז וואס געשעהט, וואס איז די נקודה פון א מועד, איז עס אין די אקס לכאורה, די אקס איז געווארן א שור נגח, גייט מיך נישט אן ווער בעצם איז די באס, אדער ניין ס'איז די בעלים, און ממילא די בעלים האט מען נאכנישט געווארענט דריי מאל, ווייל יעצט האט מען צוריק געטוישט, יענער איז צוריק געקומען פון די מענטל האום, די קוקו וואס איז איז צוריק געקומען, אדער די קטן איז געווארן איז געווארן גרויס, איז יעצט. איז יעצט איז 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 הייבט מען נאכאמאל אן, יעצט איז ער א מועד, אבער יעצט למעשה ער געבט צוריק צו די די שליסלעך, די אפוטרופוס געבט צוריק די שליסלעך, הייבט מען אן נאכאמאל די פראסעס פון דריי מאל אדער נישט? רשות משנה איכא בינייהו, דאס איז די מחלוקת. סומכוס אמר סומכוס סבר רשות משנה, די רשות טוישט, רבי יוסי סבר רשות אינה משנה עס טוישט נישט, למעשה בלייבט א מועד. פיין. תנו רבנן. שור חרש שוטה וקטן שנגח. א שור פון א חרש שוטה וקטן וואס איז געשטויסן רבי יעקב משלם רבי יעקב דארף צאלן. חצי נזק. רבי יעקב דארף צאלן חצי נזק. פרעגט די גמרא רבי יעקב מאי עביד, פארוואס דארף רבי יעקב צאלן חצי נזק? וואס האט ער געטון? אלא אימא רבי יעקב אומר משלם חצי נזק. פיין. ס'מיינט רבי יעקב זאגט אז מ'דארף צאלן חצי נזק. כ'ווייס אויך נישט. וואס? כ'ווייס נישט. כ'ווייס אויך נישט. נאכאמאל, ס'מיינט לכאורה אז רבי יעקב אומר. כ'מיין אין די הוה אמינא מיינט עס אויך דאס, אבער כ'ווייס נישט. אין עני קעיס, אלא אימא רבי יעקב, ניין, מיין עיקר קשיא איז פארוואס דו מעקסט עס נישט אויס. שרייב רבי יעקב אומר און פינישט. כ'ווייס נישט, רבי יעקב איז א שיינע זאך. איז רבי יעקב אומר משלם חצי נזק. פיין. עגעין, וואס איז אונזער מעשה? וועם רעדט מען פון? א שור פון א חרש שוטה וקטן, ביז יעצט האבן מיר דאס נישט געהאט. ביז יעצט האבן מיר אונז א מחלוקת לכאורה. ביז יעצט איז געשטאנען אין די משנה מ'איז פטור, און די מ'שטעלט אוועק אפוטרופוס, און די אמת איז לויט די חכמים וואס האלטן אז אז מעמידין אפוטרופוס לגבות לתם מגופו איז טאקע איז שטימט דער רבי יעקב יא? בסדר איז ער רעדט נאך ס'דא אפוטרופוס ממילא די גמרא נישט צופרידן די גמרא איז במאי עסקינן איך קען נישט אזוי עפעס שטימט נישט דא אי בתם פשיטא איז פשוט א תם כולי עלמא נמי חצי נזק דמשלם יעדער צאלט חצי נזק א גרויסע יחוס א שור פון א חרש שוטה וקטן צאלט חצי נזק פשוט. דו זאגסט ס'איז נישט פשוט. איז תוס' מוטשעט זיך מיט דעם, די גמרא שפעטער גייט צוריק ציען דערפון. דאס וואס דו ווילסט זאגן גייט די גמרא שפעטער זאגן אז בעצם לכאורה רעדט מען דא פון טאקע ער קומט דאך דאס זאגן אז משלם חייב נזק, אין הכי נמי, אבער דא וויל די גמרא דאס נישט זאגן. איז איז עס קען נישט זיין אז מען רעדט דא אז ער צו מיך זאגן אז ער צאלט חצי נזק ווייל יעדער יעדער תם צאלט חצי נזק. אי במועד פארשטיי איך נישט. ממה נפשך. אי דעבדי ליה שמירה כלל, אויב ער האט געמאכט א שמירה איז כלל לא בעי שלומי דארף ער נישט צאלן ער האט געטון אלץ ער האט געקענט טון. אי דלא עבדי ליה שמירה אויב ער האט בכלל נישט געהיטן איז כוליה נזק בעי שלומי דארף מען צאלן נזק שלם איז איז א מועד. איז וואס איז די חצי נזק? פארוואס דארף א פונקט א חרש שוטה וקטן צאלט חצי נזק? וואס מיינט דאס? אמר רבא לעולם במועד איז דארף מען האלטן קאפ אביסל. מען רעדט דא פון א מועד, יעצט א מועד דארף צאלן נזק שלם. זייער גוט. הכא במאי עסקינן פארוואס צאלט ער נישט נזק שלם? דעבדי שמירה פחותה ולא עבדי ליה שמירה מעולה. ער האט געמאכט א שמירה פחותה. ער האט געהיטן א שוואכע שוואכע שמירה. יעצט צוויי הקדמות דארף מען דא געבן. די הלכה איז א תם דארף מען געבן א גרעסערע שמירה ווי א מועד. קאונטער אינטואיטיוו, אזוי לערנט מען ארויס פון די פסוקים. א תם דארף א שמירה מעולה, א מועד איז גענוג א שמירה פחותה. אקעי, הלכה נאמבער וואן. הלכה נאמבער טו איז אז א מחלוקת אונז האבן שוין געזען אמאל, אויב ווען א מועד צאלט נזק שלם, דאס איז פופציג דאס איז הונדערט דאלער לאמיר זאגן, איז גיבט ער הונדערט דאלער פון זיין בענק אקאונט, הונדערט דאלער אפילו די בהמה איז נאר ווערט צען דאלער, אדער א מועד מיינט פיפטי פערסענט תם פלאס פיפטי פערסענט מועד, דאס מיינט פיפטי פערסענט תם מיט אלע הלכות פון א תם, דאס מיינט אז די ערשטע פופציג פערסענט קען מען נאר צאלן מגופו, און די אנדערע פופציג פערסענט קען מען טאקע נעמען א עליה, אדער די גאנצע הונדערט פערסענט נעמט מען נעמט מען מן העליה. רבי יהודה האלט צד תמות במקומה עומדת, ס'מיינט אז די ערשטע פיפטי פערסענט בלייבט אייביג תם, דאס מיינט די ערשטע פיפטי פערסענט קען מען נאר נעמען מגופו. ס'גייט אויך מיינען אז די ערשטע פיפטי פערסענט ביסטו ריספאנסיבל אפילו מיט א שמירה פחותה. אפילו ביי מועד איז גענוג א שמירה מעולה, א שמירה פחותה איים סארי, מינינג א מועד איז די צווייטע פיפטי פערסענט וועסטו זיין פטור, ווייל נאר די, מינינג דו קוקסט אייביג אן די היזק ווי א האלבע תם און א האלבע מועד האט געשטויסן. און ממילא די האלבע מועד ביסטו טאקע ביסטו טאקע פטור ביי א שמירה פחותה, אבער די האלבע תם ביסטו נאך געבליבן חייב ביי די שמירה פחותה. וועגן דעם אין די קעיס איז אזוי, עס איז קאמפליקעיטעד אביסל, כ'מיין ס'איז גאנץ סטרעיט פארווארד, איז ממילא אזוי, די אקס איז יעצט א מועד, ער האט געשטויסן ביי א שמירה פחותה, איז די האלבע מועד איז טאקע פטור, אבער די האלבע תם איז געבליבן חייב. יעצט וועגן דעם האלט ער מען צאלט, וועגן דעם זאגט ער אז מען האלט אז מען צאלט חצי נזק, ווייל ער האלט אזוי, ער האלט ווי רבי יהודה צד תמות במקומה עומדת, ער האלט ווי די חכמים אז נז אז ביי אז ביי חרש שוטה וקטן איז מען גובה מגופו מתם, וועגן דעם זאגט ער אז אין די קעיס איז מען האט נישט געקענט זוכן נאך א אזא וועג, אבער למעשה אונז זעמיר אנגעקומען צו א קעיס וואס מאכט סענס אז מען רעדט דא פון א מועד, און נאך אלץ, און וועגן דעם איז מען פטור פון פיפטי פערסענט ווייל די פיפטי פערסענט מועד איז מען פטור ווייל ס'איז געווען א שמירה פחותה, מצד שני די פיפטי פערסענט פון תם איז מען נאך חייב ווייל שמירה פחותה איז נישט גענוג. זייער גוט. אמר רבא. שמירה פחותה איז אייביג חצי נזק אפילו נישט ביי א חרש? א צו די זעלבע הלכה וואלט געווען ביי א חרש, ביי א ביי א ביי א יא די זעלבע הלכה וואלט געווען ביי א פיקח. נישט דא דא קיין חילוק לכאורה צווישן א פיקח און נישט. נאר ס'איז דא דא א חידוש אז מעמידין, די חידוש דא איז אז מעמידין אפוטרופוס לגבות לתם חצי נזק מגופו. אמר רבא לעולם במועד, והכא במאי עסקינן דעבדי שמירה פחותה ולא עבדי שמירה מעולה. ורבי יעקב סבר לה כרבי יהודה דאמר, צד תמות במקומה עומדת, די תם, די צד תמות, די ערשטע פיפטי פערסענט בלייבט אייביג א תם מיט אלע הלכות פון א תם. וסבר לה כרבי יהודה דאמר, האלט אויך ווי רבי יהודה אין די אנדערע זאך דאמר מועד סגי ליה בשמירה פחותה. און אויך סבר לה כרבנן דאמרי מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. און ממילא געוואלדיג. אמר ליה אביי, נישט אזוי געוואלדיג. ולא פליגי? ס'איז דאך א אפענע מחלוקת רבי יהודה רבי יעקב דינגען זיך אין דעם אליין. והתניא שור של חרש שוטה וקטן שנגח, רבי יהודה מחייב רבי יעקב אומר חצי נזק דמשלם. איז א מחלוקת רבי יעקב און רבי יהודה צו מ'צאלט חצי נזק אדער מ'צאלט אינגאנצן. און דו זאגסט מיך דא אז רבי יעקב די סיבה וואס ער זאגט אז מ'צאלט חצי נזק איז ווייל ער גייט לויט רבי יהודה. דא רבי יהודה למעשה זאגט אז מ'צאלט אינגאנצן. אמר רבה בר עולא ניין, מה שמחייב רבי יהודה פירש רבי יעקב. רבי יהודה זאגט חייב, וואס מיינט חייב? זאגט רבי יעקב ס'מיינט חצי נזק ווייל רבי יהודה האלט אזוי, ווייל ער האלט אז צד תמות במקומה עומדת און האלט אז א שמירה פחותה צאלט איז פטור ביי א מועד. פיין. איז בעצם רבא איז okay. רבא האט א מהלך, די קשיא די סתירה איז נישט קיין סתירה, beautiful. למעשה אביי איז נישט okay, ווייל אביי דינגט זיך. אביי זאגט אז ס'איז דא דא א סתירה פון פון רבי יעקב און רבי יהודה, עס שטימט נישט. אלא אביי דאמר פליגי במאי פליגי, וואס איז די מחלוקת? דו זאגסט דאך אז אז רבי יהודה און רבי יעקב דינגען זיך דא, וואס איז די מחלוקת? פארוואס האלט רבי יהודה אז מ'צאלט הונדערט פראצענט און פארוואס האלט רבי יעקב מ'צאלט חצי נזק? אמר לך הכא במאי עסקינן במועד ולא נטריה כלל. איך האלט אז מ'רעדט דא פון א מועד און ס'איז נישט געווען קיין שמירה בכלל. וועגן דעם האלט רבי יהודה אז מ'צאלט נזק שלם. וואס האלט רבי יעקב? רבי יעקב סבר לה כרבי יהודה בחדא ופליג עליה בחדא. ער האלט ווי רבי יהודה האלבוועגס. פארוואס? סבר לה כרבי יהודה בחדא, דאילו רבי יהודה סבר צד תמות במקומה עומדת. ער האלט פון די idea פון צד תמות במקומה עומדת. פיין, איז וועגן דעם האלט ער ווי אים איין זאך און וועגן דעם צאלט מען חצי נזק, פארוואס צאלט מען נישט די גאנצע אויב מ'האט נישט געמאכט קיין שמירה בכלל? ופליג עליה בחדא, דאילו רבי יהודה סבר מעמידין להם אפוטרופוס לתם לגבות מגופו, ורבי יעקב סבר אין מעמידין. ולא משלם אלא פלגא דמועד. פונקט פארקערט. ער זאגט אזוי, ס'איז gorgeous, ממש gorgeous. ס'איז פונקט פארקערט. ממש פונקט beautiful. ער זאגט אזוי, ער האלט ווי רבי יהודה פון די idea אז יעדע מועד איז comprised פון א האלבע תם און א האלבע מועד. יעצט ער זאגט אזוי, מען רעדט דא פון א בהמה וואס מען האט בכלל נישט געהיטן. איז די בהמה בכלל נישט געהיטן דארף מען צאלן נזק שלם. וועגן דעם האלט רבי יהודה אז מען צאלט נזק שלם, מען האט נישט געהיטן די בהמה, די בהמה איז געשטויסן דארף מען צאלן. אבער רבי יהודה האלט אז אז תם איז מען יא גובה מגופו, מ'איז מעמיד אפוטרופוס לגבות חצי גופו מתם. וועגן דעם האלט ער מען קען צאלן די גאנצע, ווייל דו צאלסט האלב פון דעם תם פון מגופו, און די אנדערע האלב פון א מועד ווייל דו האסט גארנישט געהיטן. מה שאין כן רבי יעקב האלט אז מען איז נישט גובה תם, און ממילא די חלק פון תם איז מען נישט גובה, מען איז נאר גובה די חלק פון מועד. ס'איז נאר די פופציג פראצענט פון מועד. וואס? ווייל מ'איז מעיד בפני בעליו. אזוי ווי אזוי ווי בית דין איז מעמיד אפוטרופוס, און מ'זאגט פאר די אפוטרופוס דריי מאל היט די אקס. די תם געלט קען מען נישט נעמען. יא דאס האט מען שוין פריער געזען אזא שיטה. אבער ס'איז ממש פונקט פארקערט ווי רבא. רבא זאגט אז מ'רעדט דא פון א בהמה וואס מ'האט געהיטן, און מ'קען נאר נעמען די געלט פון תם, און מ'קען נאר נעמען די געלט פון תם. פארוואס? ווייל די חלק פון מועד איז פטור ווייל עס איז געווען א גענוג א שמירה פחותה פאר א מועד. אזוי האט רבא געזאגט. אביי זאגט ניין, די חלק וואס מען נעמט דא איז די חלק המועד ווייל מען האט גארנישט געהיטן, איז ממילא מען נעמט דא די חלק המועד און די חלק התם קען מען נישט נעמען ווייל אין בית דין מעמידין אפוטרופוס לגבות לתם חצי נזק מגופו. און ממילא וועט אויסקומען פונקט פארקערט אביי און רבא ווי אזוי מען לערנט רבי יעקב. אביי האלט אז אז רבי יעקב זאגט אז מען קען נעמען חצי נזק פון מועד, און רבא זאגט אז מען קען נעמען די חצי נזק פון תם. און די נפקא מינה צווישן אביי און רבא וועט זיין בעיקר אויב רבי יעקב האלט אז מ'איז בית דין מעמידין אפוטרופוס לגבות לתם חצי נזק מגופו אדער נישט. דו ביסט קלאר? ביסט נישט קלאר? מ'מוז זאגן אזוי אז בית דין מעמידין אז נישט יעדער נעמט. ניין בית דין איז מעמיד regardless, די שאלה איז צו מ'איז גובה פון תם אויכעט אדער נישט, דאס איז די גאנצע מחלוקת דא אויף עמוד ב'. אפילו סומכוס, אפילו די סומכוס און whoever אנדערש האלט אז אין בית דין מעמידין אפוטרופוס לגבות לתם חצי נזק מגופו, גייט מודה זיין אז מ'איז מעמיד אפוטרופוס פאר אים צו מאכן א מועד. okay. ווי האלט מען דא? רבי יעקב סבר אין מעמידין ולא משלם אלא פלגא דמועד. אמר ליה רב אחא בר אביי לרבינא בשלמא לאביי דאמר פליגי שפיר. לויט אביי פארשטיי איך, איך בין קלאר. אלא לרבא דאמר לא פליגי, רבא זאגט אז רבי יהודה און רבי יעקב דינגען זיך נישט. איז אויב אזוי וואס דארפסטו מאכן א case פון א תם מ'האט נישט געשטויסן א מועד און מ'האט גע. ער זאגט חצי נזק, זאגט איין הלכה. רבי יעקב זאגט אז מ'צאלט חצי נזק. That's it. גייסט צוריק צו די ערשטע ברייתא און שטייט, מיניג געזאגט אזוי, בשלמא לויט אביי אז ס'דא דא מחלוקת רבי יהודה רבי יעקב, מוז זיך שוין די ערשטע ברייתא אויכעט איינזעצן אז רבי יעקב זאל זיין consistent אין ביידע ברייתות, און כ'דארף דא אויפקומען מיט א גאנצע מהלך ווי אזוי ס'קען זיין. אבער אבער לויט רבא איז נישטא דא קיין מחלוקת. ס'איז דא איין שיטה, רבי יעקב און רבי יהודה, נישטא קיין מחלוקת רבי יעקב און רבי יהודה ווייל רבי יעקב און רבי יהודה גייען צוזאמען און רבי יעקב איז מסביר רבי יהודה. איז אויב אזוי וואס דארפסטו איינזעצן אז מ'רעדט דא פון א מועד און מ'צאלט נאר האלב פון די תם, וואס איז געווען א שמירה פחותה? לאז אפ. רעד פון א plain ע תם. ס'איז א plain ע תם און finish, און די חידוש איז אז מ'צאלט מגופו. אלא לרבא דאמר לא פליגי אדמוקי לה במועד נוקמה בתם. זעץ עס איין, זעץ עס איין בתם. און דו קענסט עס סיי איינזעצן אילו רבי יהודה דאמר ליה שמירה פחותה ולא הוה ליה שמירה מעולה. און ס'וועט זיין לויט רבי יהודה וועט מען זיין חייב ווייל ער האט געמאכט א שמירה פחותה און נישט געמאכט קיין שמירה מעולה ממילא א תם איז חייב לויט רבי יהודה ביי א שמירה פחותה. אי לרבי אליעזר בן יעקב דאמר בלא שמירה כלל, רבי אליעזר בן יעקב האלט אז אז א שמירה פחותה איז אויכעט פטור ביי א תם, דתניא ס'איז א מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב אומר דאס איז בעצם א מאמר מוסגר, אז אז ס'איז א מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב און רבי יהודה דאס אונז האבן פריער געזען אויב ביי תם דארף מען א שמירה מעולה אדער נישט, רבי אליעזר בן יעקב אומר אחד תם ואחד מועד ששמרה שמירה פחותה פטורין, און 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 ממילא איז וואס דארף רבא איינזעצן די רבי יעקב אז ער רעדט יא רבא האט דאך געזאגט וואס איז פשט אין רבי יעקב? פשט אין רבי יעקב איז פארוואס צאלט מען חצי נזק ביי א תם ביי אפוטרופוס? ווייל מען רעדט דא פון א מועד און מען האלט ווי רבי יהודה אז צד תם איז במקום העומדת און מען האלט ווי רבי יהודה אז שמירה פחותה איז גענוג און מען האלט ווי די רבנן אז קאם אן זאג סטרעיט פארווארד מען רעדט פון א פלעינע תם און די חידוש איז אז בית דין איז גובה פון אפוטרופוס מגופו. די גאנצע שמועס דא רבי אליעזר בן יעקב סתם איז אוועקצושטעלן אין וועלכע קעיס מען זאל רעדן, צו עס איז געווען דא א שמירה פחותה אדער עס איז בכלל נישט געווען קיין שמירה. ווייל ס'איז דא מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב און רבי יהודה אויב א תם דארף א שטערקערע שמירה ווי א מועד. אבער על כל פנים הא קא משמע לן דרבי יעקב דמעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. אמר ליה הכי קאמר חדא דאית ביה תרתי טעמי. אין הכי נמי, איך זאג דאס אויך, אבער די סיבה פארוואס איך זעץ עס איין איז, ווייל איך וויל דיך זאגן אז רבי יעקב האלט נאך א חידוש, רבי יעקב האלט אויך אז צד תם איז במקום העומדת. מינינג, ווען איך זאג דיך די הלכה סתם, וואלסטו נאר געוואוסט אז רבי יעקב האלט אז אז בית דין איז גובה מעמידין אפוטרופוס. יעצט, ווייל איך וויל אוועקשטעלן אז רבי יעקב קומט פון צוויי זייטן, סיי ער האלט בית דין איז גובה מעמידין אפוטרופוס מגופו, און אויך אז צד תם איז במקום העומדת. און שמירה פחותה איז גענוג. און שמירה פחותה איז גענוג. רבינא אמר, שמירה פחותה איז נישט גענוג. מען דארף א שמירה, מען דארף א שמירה. ער איז שמירה פחותה איז גענ ניין, לכאורה שמירה פחותה איז זיכער גענוג ביי א מועד, די שאלה איז צו א תם דארף א שמירה מעולה אדער נישט, אזוי פארשטיי איך. רבינא אמר רשות משנה כבינייהו, די מחלוקת צווישן רבי יעקב און רבי יהודה איז אויב רשות משנה, כגון דהוה מועד ונתפקח ונתפקח החרש ונשתפך השוטה והגדיל הקטן. די די מחלוקת רבי יעקב און רבי יהודה רעדט פון א גאנץ אנדערע מעשה. מען רעדט דא אז די די בהמה איז געווען ביי אפוטרופוס, איז געווען א חרש שוטה וקטן און איז געווארן צוריק, אונז האבן געזען א מחלוקת פריער אויב מען הייבט אן נאך א סעט אוו דאונס אדער נישט, און דאס איז די מחלוקת דא. רבי יהודה סבר הרי בחזקתו איז געבליבן א מועד, רבי יעקב סבר רשות משנה ממילא איז צוריק געווארן א תם. די מחלוקת דא אונטן צווישן רבי יעקב און רבי יהודה אויב מען צאלט נזק שלם אדער חצי נזק, דאס איז די מחלוקת דא. די מחלוקת איז אויב מען הייבט אן נאכאמאל ווען די אפוטרופוס טשעקט ארויס אדער נישט. זעמער אלע גוט? קלאר? יא. איך האב געדרוקט, ס'געארבעט?